Bu kani hon. Ka khum ayo. Di cha o ma ka pan. Bu ka siam. Hello, sopite ho, welcome back. Kipa um lheh jengin, tuni jong hi video in sem kit diu hin na. Langa nungah melhoi tah khat tah hin. Video in sem kit diu hin, tuni in sem diu chu le lou langa kahung kit lhonin, lou langa kimanchahna ho hen lang, nehna ho hijongle na, toh jong toh ding, neh jong neh ding. Tia chu hung kimanchah khom diu hin tin. Tuni hi kipa um tah in, neh le chah ho langa sponsor in bol u. Ngailut support jal a sponsor in bol u chu hi ahile, sopi Iron Kuki akiti in na. The Iron, the Kuki. Sopi Iron Kuki hin aman WhatsApp ma in text a, amin ahin koi dungjuia chu kahin koi jeng ahin na. Ga doh hat hen huna namin tah ipi ham adu ada. Nachenna, nakho, naveng ti ho jong chu kisei nom ji pon. Ikihet them diu hin tin. Isei ma bang uva chu sopi Iron Kuki. Ngailut support na jal a chu ama sponsor na noiya neh thei thei kan neh lhon ding, toh thei thei kan toh lhon ding, sei thei thei in sei diu. Langa nungah nu toh hin nomtah a hung kimanchah khom diu hi o. Ama jong ahoi cheh cheh in. Chea chu sum le pai jong naho ngailut jal a, neo khat khat ahin kimu thei ji jeh a chu. Lipstick jong kan choh peh hi. Lipstick. Ti ve chu. Lou hijongle khohna um poi na, lipstick jong. Ti ga ve vo. Mua. Acha, hilai a hin maino me tam di khat na um in. Chicken kilo hon de he. Fresh chet mai che to na. Hui khat dan dan chu ana sa e. Kolbu phung hong chu san thei dan dan chu. Changmai jong ga kilo hitin. Bu toh sa toh me dingin changmai. Chu hitai. Bu toh sa toh in me diu. Okay. Chu hi me tama in nei diu hi ong. Maino le. Biscuit ha, scotch ha, scotch ha. Chu me tama kan kihon hon ding ho. Tuni a hi. Tui, tui mong mong di hi. Tui di dan ho. Chu hi le vohsa gopna. Smoke pork iti diu ham. Akilhut kiang. Chu hi, chu toh hin in me diu hi o. Lou langa hi tinga hile hin su-an tabanga kan nei ji hon a, chu a chu chate ho school akai jiu le. Chate ho hi hung kihom ji ahitai, me ho jong keinin kan nei a di kham hon ho. Kan kipoh ji hon a, chaten jingkah dung le kineh doh jiu a. Keini hin le sun ana dinga na. Sun me dinga kan kipoh ji hon. Me tam jong an lhah tai. In ahilou le chun chate toh na, chate school kai a chu kibol khom thei ji lou hin neh khom chu. Amaho kineh doh sah ji a keinin lou langa vlog toh neh lang hi kan kop ji hon hin. Ina kihet them ji diu hi ong sopite ho. Chate ho jingkah le ka vah doh ji hon hitai. Video kisemna a mi kon khat ti diam. Mi khat le nin sponsor ho jong alim hin koi ji u. Alim mu nom um e, vet nom um e, ti khat le ni jong hung um ji in na. Chu hi sponsor hin bol ho ati la chu, akipat ti langa chu khat le ni a kana koi ji in. Alim ho iga thum u le, ajahcha u hi di ha, akiphalam u hi di ha. Anom lou jong tampi um ji. Atamjo vang chu ahi ahile. Tuchan gei a hi Pathen lungset jal a sponsor hin bol hi. Video semna dinga sponsor hin bol hi. 65, 65 ahung hitan. Ahivanga hi, kahet kha hi. Mi thum mi li ham bou hin a, kami het kha sa hi. Adang hi live ibolna dunga hung lutna GP number in pe o, kan sponsor nom e tia direct a hin sei. GP number chu live dunga ho iga sei ahile, apet pet na hin kaplutna, GP langa message hin thot loina, alim apang kihelou, koi hi kihelou, ti ho atam jin. Atamjo hi GP a amin uma ho kakoipeh hi atamjo hi jin. Mihem chu akibang pon. Abang khat khat atamjo lang vang chu hile, namin ho ahiloule namin tah, nakhomin ahiloule nalim ti ho nin pe tangu iga ti ahile, cho cha kho poi e. Kei mina chu nan bol ahile, ti a gel hi atamjo ahi jin, chea chu by force toh kibol thei pon na, min alim ho aphal lou va ahile. Mihem chu kibang lou hin thilpha bol jongle, min aga het ding ahiloule, asopi, a u, anao, ahiloule akhomi, alhangmi jong chun aga het ding jong chu nomsa lou um ding ham, jachat jeh hi ding ham, kiphatlam jeh hi ding ham, chipa vang chu na. Mi boina pa chu ken kahe tapon. Ahivanga chu khat le nin alim jong hin koi ji un atin, akikoi nom mama jin, min aphal lou va ahile, namphu a chu kithum teitei thei lou hin atamjo hi live kibolna ho ahiloule comments dunga na GP number nin pe o iti ahile hin kaplutna, mukbang hin bol hon o ati ahile, hitia chu atamjo hi hiji ahi jin, tila masa langa chun khat le ni chu akikoi jin akithum in, amaho chu a-it sasa. A-it sasa ti ding ham, ajah u cha ti ding ham na, aphal lou sasa tabang kikoi hin. Nangho mala a hi kei jengin jong alim kamu lou hi atamjo ahi nalai in. Pathen vangboh kichanna ti ding ahi jengin, alim amel kihelou, a iti a ihet khah lou ngen ahin na, i video ho, i content ho ve a, akipa alunglhai athanop jal a, hitia chu khatvei beh hi kei mina atuitui ahiloule, sa le nga metui khat nana neh honna ding tia chu hin sei a sponsor hin bol jing hin. Chule ga kisei kit le sponsor masapen pa, Mang Kipgen tia list a kan koi jong ve leu chun, list a kakoi jong ve leu chun, phatah a list kasem hin na ken. Mang Kipgen amasapen pa jong tuni chan gei a alim amel kamu lou lai. Aman in hou jin, alim ho bang iga thum jongle na ei don lou ti ham, eipeh lou teng le, neipe kei teng kiti thei lou hin na min. Ama dih dih khun hile, tun ga kisei doh le, thum vei kachunga hi thilpha bol hitai, amasapen a chu thinggam a na katoh honna a live kabol le hung lutna, na GP ahiloule na WhatsApp number in toh dia kaga peh le, sponsor ahin bol a. Chujou a chu khatvei hi ga kisei doh jeng le, nasei doh lou hel ding ahi ti hi a. Khatvei hi, kaloinu dammo a hi, nakholsa nache le navale honna ding, bahara dibe tia khatvei in thot kit hon. Tu masanga chu khatvei dangka 3000 in thot kit nakholsa diu. Neh le chah vat a pa ho te thum vei hitai, seidoh hin ati hin na. Sponsor masapen pa ho. Alim hi tu gei a kamu lou lai hi kei jengin chu. Tia chu khat le nin alim ho hin koi jin nati jiuvin kei jong chun kakoi nom jin. Sei banga chu live a GP number hin thum, WhatsApp dung number, ka number hin thum a direct a hin kaplutna Mangdel kiti ho na. Avel a jong, iti sei ding ham kihouna um behseh si talou. Akah lah chu khat khat nin, nga hi koi, nga hi kalim koi ho kajachat e ati le na, mi ada sasa chu kibol thei lou hin. Hijeh a chu tanggol a, chea pat a chu them ni le thum ti ding ham themkhat, apa bul langa chu kana koi hin. Hitia lunggel nei kachunga thilpha bol nom ahivanga min ahet ding nom lou tampi aum phat na chu, amin iphah le atamjo chu, a GP a amin ho a kakoi jong ho tama tam hi. List kan semin, 65 ahitan sponsor hi Pathen lungset in, adang kamin sei toh hi be en chi hi mukbang a ding hipoi. Na kimanchah na ding ahiloule adang dang a ding ti a hi mi 10 lang hung um kit na hin. Abona hi 70 lang ahin na. Ahivanga hi mukbang ding mong mong a ti a ngailut support jal a sponsor hin bol ahile tuchan gei a 65 hung hi in. Ipi pi hile tanggol a hiti chu amin u kiphah a na. En jong kipa thu. Amin phah ding nom lou jong um ji hi. Ahivanga chu ken kakoi ji a, iti min um lou a chu kipa thu kisei thei ding ham. Akihe kha lou, akimu kha lou pa kiti thei ding ham. Na, video isem teng le chun. Min vang chu, gei chu kakoi ding hi, ti ho a chu kasei jin chipa chu, min hethem diu ha kan ti u hi o. Nangho mala a ken jong kahet lou hi. Atamjo ahi nalai in sponsor 65, 70 lang ahung hitan, list a kakoi chu 65 ahin na. Kami het hi mi li, tampen a mi nga ho hung hin ti, adang vang chu ken jong alim kamu kha lou atamjo. Hitia chu ahin bol u le video kisem jing hi o, sopite ho. Acha, me jong min kun ahitai. Kagil athop jing e, kagil akil behseh jing. Vohsa gop. Ne ro te, ne ro te. Chilai ho hi le katu masat hon hin. Lang lou chung langa ho. Kg ijat hoi te dem tudoh chu. Kg 5 ho katudoh hon in. Chilai ho kehdoh gam tan. Ha karan, ahung lim pet pet na bu kakineh doh dia. Chol um val te, na lel tan. Bu le me min sa hin kikilui a hitai. Ok. Bu nehdoh ding ngaito tau te, alim pet pet nin. Nisat ji toh. Kagil athoh min, sunggil akil in. Thongsal aum e. Chita tina. Kara. Hui. Hello, sopite ho, neh ding ho chu kahin kisem chai hon in gilkel um behseh jingin kati pheleu jingin na. Kipa um mama jingin sopi, Iron Kuki nang jal a tuni ahi. Sun an tuitah kahin neh hon ding hin kakipah mama hon in. Nang jong natoh nathamna a Pathen in vanglai ham naboh intin. Nang le insung mi Pathen in damna hinkho in napui jing hen. Khai le, taona kakiman hon le. Hai jong kahai lhung jou ta he. Hin ne hon tang taona kiman te. Ok, tui in pio, kalel vale. Khut chenga bia katu hon chuna. Ok. Ok. Tui di dan chu o. Tung ka tang e o. Small chapom nang ina koi pi dan. First bite. First bite. Pe masat, thlai masat. Tu vai tu. Tu mong mong. Challenging. Thah. Thah lou lai. Akihing hut hut, akidam hut hut jeng e. Nasa. Maino. Maino nati. Hitia louva ichol khe nung sanga na. Bu kine chu van hita chu. Tuchung kabu hon vang chu akingailu hih beh uve o. Kilai chang pel chu abang e. Neh le chah hah ta, boiya bu hitai. He soh kei uvin na. Avun gol ji da. Du na. Atui na lom lom e, mai no lom. Ha? Bu kani hon. Ka khongai o. Sila. Ha? Bu ka kani hon he. Pha da ji bo. Ngayo, video ka. Ing na chen ta na ke to. Ko bu hu na ka pa na, ama ni, ni di cha o ma ka pa. Video ka. Video ka siam. Disturb ta sa na. Anom ta. Go pai ji, bu jong chu. Okay. Nang lang chu tui. Akhoh na umlou na. Kapute khat ngai bou ya. Ngailutna nei tah a kolbu ne ding ngai hung ko. Keinin hilanga voh thao kanei. Kapun ngailutna nei tah a kolbu ne ding ngai hung sap sap han. Keinin la voh thao kana kineh te. Ni chai doh tin kolbu chu kaneh kit le. Tuna. Tui mong mong ya. Sa iti tui dai do. Ma tu hinam ta ta tui ya. Ma ka le. Kapi ya. Last bite. Kihui keng o. Ini atin ta. Ini atin sa ta. Kipa mama jing sopi te. Nan kitoh chol deh ta na. Same hin kine bang chu. Achi kal ha chu hoilai a kimu ta dem na. Kipa min sopi Iron Kuki chunga kipa thu. Sangtah velin kan sei kit in. Kipa mama in. Chan chun hi sap ti next video le. Kipa le thanom in kimuto kit tau te. Bye bye.